Sir. Borom gwnang Khonaram Reang, AGS, Central Executive Committee, chini sir no bo bwskang phai achuknani bagwi kobokjao. Sorry, Jibonjoy Reang tai Amit. Chini advisor ni kebo tei korojak toni tong, oro phaijak ani mokolo kwlailiya. Advisor committee. Borom gwnang party IPFT ni Supremo President NC sir no koinai bwchanani bagwi tei bono risa riwi lamsoknani bagwi chini bwrwi bodol ni wngwi khoroksa twidi tei khoroksa. Chwng lamsokha, token of love rwui. Tabuk chwng chini program ni je IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! NC Debbarma ni bisingtwi risana kwtal rajyo Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Tipraland long live! Long live, long live! NC Debbarma long live! Long live, long live! Mevar Kumar Jamatia long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tripura live! Chwng lerwi chini pandano chengmani phaiching thanglai sinai. Khulumkha, tini 2 tarik April, chini 2-3 April 2022, chini party IPFT ni rajya sammelon wngwi tongo, salni bagwi wngnai. Chini omo fifth state level conference, chini party IPFT ni. Chini 2 din ni bagwi wngnai. Puila hwnkhe chwng oro tini ni panda hwnkhe chwng 3ta o chengnai. Chengmani pore o chwng je chini kupi rok chati muchungjaknai tei welcome speech khaijaknai. Hekle kwbangma chini first session chini GS ni report tei chini divisional level ni report bo khe chwng khaijaknai tei joto chini allied organization ni bo chwng report nanai. Obo khlai chwng tini chengwi tongo tei khwna hwnkhai khwna chini belai guruttopurno chini tongo. Khwna chwng chini present CC committee, executive committee swbai rwjaknai, oke reform wngnai, o bahai rok chini program tongo. Tini ni chini conference, state conference belai kheno important, belai guruttopurno. Sara Tripura borok naharwi tongo. Chini kwbangma decision wngnai, chini phainai salo, chini party IPFT tamo step nanai naiya, abo chwng salaijaknai. Tei chini government bai bahaino, je chwng tei allied tongmani, abo bahai khe wngwi tong, bwswk somporko kaham hai abo salaijaknai. Chwng detail, chwng present political situation, abo twi chwng salainai. Tei joto chini division level ni report chwng nanai. A report mamani pore o chwng chini future course of action, future plan chwng khaijaknai. Aboni ang khaka o tini omo state conference IPFT party ni belai kheno important. Tei chini sara Tripura ni borok rok je borok chini Tipraland no hamjaknai, statehood no hamjaknai borok phai tongo, borok share khlainai tei joto chini leader rok bo share khlainai. Ang khaka o chini IPFT party chwng 2009 hori cheng phaimani, tabuk 2022 wngkha. Chini kwbangma samung tangmani abo chwng salainai. Hai se General Secretary hisabe ang report rwnai. Chini 3 bosorni report, ang already ready khaikha, abo chwng report rinai. Tei public rok abo report ni bisingtwi chwng kwbangma chini achievement, ba chini boro drawback tong, chwng boro chini party ni durbol tong, abo salainai. Tei phainai salo tam tam khailainai, abo twibo chwng detail chwng discussion khainai. Hambai. Party IPFT রাজ্য সম্মেলন করা হয়েছে 2-3 তারিখ এপ্রিল। আমাদের স্টেট কনফারেন্স খুব গুরুত্বপূর্ণ, এখানে অনেক আমাদের ডিসকাশন হবে। আমাদের আজকে ফার্স্ট সেশন, কালকেও থাকবে। আজকে আমরা প্রত্যেক ডিভিশন লেভেল থেকে আমরা রিপোর্ট নিব, president secretary division level থেকে আমরা রিপোর্ট কালেক্ট করব এবং আমাদের present situation party সম্বন্ধে আমরা ডিসকাশন হবে। কালকে আমরা সকালে আমরা আমাদের নিয়ম মাফিক আমরা পতাকা তুলব এবং আমাদের রাজ্য সম্মেলন 3 বছর পরে স্বাভাবিক এটা আমরা ডিজলভ করে রিফর্ম করব। এর আবার রিফর্ম করে আমরা নতুন আমাদের সিসি মেম্বার আমরা গঠন করব। আমি আশা রাখি এই কনফারেন্স মাধ্যমে এখন আমাদের অনেক সারা ত্রিপুরা জনগণ অপেক্ষা আছে, লক্ষ্য আছে আমাদের IPFT party future course of action কী কী নিবে, কী কী স্টেপ নেবে, সেটা আমরা সারা ত্রিপুরা জনগণ বেশি বেশি আমাদের যে স্টেটহুড ডিমান্ডকে যেটা ভালোবাসে, সেপারেট স্টেটকে ভালোবাসে, ত্রিপুরাল্যান্ডকে যে ভালোবাসে, হেরা নজরে আছে। আমি আশা করব এই কনফারেন্স পরে আমাদের IPFT party plan, project plan করব, অ্যাকশন প্ল্যান করব। আমাদের আগামী 23-এর বিধানসভা, এটাও আমরা এখানে আলোচনা করব। আমি আশা রাখবো এই আমাদের কনফারেন্স খুব গুরুত্বপূর্ণ এবং সারা ত্রিপুরা জনগণ যে অপেক্ষা আছে। তো মথার সাথে কোনো ধরনের জোট হতে পারে এই নিয়ে সেটা আমরা এখন বলতে পারবো না, এটা আমরা ডিসকাশন করব। তো আমরা কনফারেন্স পরে আমরা এক্সিকিউটিভ বডি বসে এটা আমরা আলোচনা করব। Chini joto borom gwnang okra chakra tei chini party ni joto Belaino hambai. Salnwini chini 3 bosor por por wngmani je barshik conference, o conference o manjak phainai joto kisa lekha, chwng tei kwbang naising yawi je phainai rok baksa phaiwi tongkho. Sok phaibaikha, aboni bagwi chini pandano chwng tabukno chengnai. Chini pandano baksa chini okra rok no bo rwjaknai. Ang baksa bakbaikha, bokno baksa rwdi hinwi saka, xerox khlai tongo. Chini okra rokno jotono rwthung. Je puila chwng chini pandano chini party IPFT ni president bono borom khaimani bisingtwi, tai boni bisingtwi tei baki leaders rokno chini welcome song present khlainani bagwi chini okra phaijak tongo. Bono bo jora rwnai welcome song ni bagwi. Amoni pore welcome speech, inaugural speech, amoni pore tei baki one president ni samung tangnani bagwi chini sir no khabai khubai koijao, bwskango bini achukjak, achuknani rijak, achukthai achuknani bagwi. Aboni yagulo, aboni yagulo chini Vice President borom gwnang